Salam sejahtera di hita salhubna damang dainang nanalonga di baga sa tuata Yesus Kristus di dia pehita maringanan damani di bata natotong madungani salhubna kaparngolota jala posrohatta di salhut panugunugun ni di bata natotong kahilala di baga samuluta. Ano ni hurian ni Tuhan ada orang soy tatangin hata ni di bata di baga sempartikyanon jimulo ma marsada ni roa hita martangya kita. Debata Jehovah, debata amanami, debata nami puji marhiti ti Tuhan Yesus Kristus. Dibagasa tikyon totok kay madapoliate tuho. Jala dibagasa tikyon nang marsyajar hami siyan hatam. Todim parbadia mana totong madongani hami. Asa mga tu si hami di hataw. Di bagasan Yesus Kristus nungaradi hami manangin hatam. Amen. Hata ni Tuhan nasa orto hita dia pala partikeno dienek may siyan buku perpasalmen bidu 22 mamuka may siyan ay walu masuk sa tuay 10 sada o mahata ni Tuhan. Huparuhay jala hupuday peho taringot tudalan sidadanamu. Hiring-hiring peho do pamereng ni mataku. Unang tung songon hoda hamu manang songon halude na somaroha dangolo dumonok tuho da pinatuduk ni kokak tumnalado parnihapan ni parjahat alay manang isi na marhaposan tu Jehovah halyakonon na tu si asin ni roha marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marodopolo mahamu aliya kapartigor jala maredi masudi hamu aka parsiohot maroha ido pajahon na. Hurian ni Tuhan na nalonga di bagasan Yesus Kristus di bagasan ari na parpudion gudang do jolma na suhar siyan lomo ni rohani di bata. Gudang do jolma marpikir ya ka jolma na malas ni roha ima ka jolma na mamora. Akajol mana malas ni roha ima akajol ma na naik pangkat marang na naik jabatan. Akajol mana malas ni roha ima akajol managad. Pamikiryo si songonon do terjadi di bagasan parnota si ganopa. Hape di bagasan turpu jamita na satu ita da pala partikyanon ganup jolma bodo malas ni roha. Manang na pugus pe ibana manang na mora manang naso dapok mga peibana bodo totong malas ni roha di bagas Tuhan. Diturpuk jamita na saat tuita dia pala partikyanon songo dia parpasalme ima si Raja David totong ibana patudun las ni roha di ibana tu di bata. Ahado si bosiri ubay na malas ni roha si Raja David. Marhite-hite turpuk jamita takasi dokon las ni roha na pinatuduhon ni Raja David. Dada alamat mora ibana, dada alamat dapot hagabion ibana, dada alamat dapot pasamotan ibana. Aleras ni rohan na pinatudu ni si Raja David ima parpasalmenon. Disiala dihapor siya ibana. Salu na kadosa pangalasyo. Na diulahon ibana na salah nunga di sesa di bata. Yang dalam arti sederhana, Daud dia bersuka cita, dia bersorak-sorai di dalam Tuhan. Itu dikarenakan karena dia percaya bahwa dosanya sudah diampuni. Anggota jaha, ada orang soturpu jamita na satu ita dia pala partikyanon. Di dokon martua ma manang isi nang sinesa pangalasyona nang hinukupan dosa. Dan adong disadi dokon jelma na martuai ima jelma na mamor. Jelma na martuai ima jelma nagabi mana na marpaka aleta kasi dokon. Jelma na martua ima jelma nang porsia disalhuk na dosa na nunga disesa de bata. Isi do jelma nang disesa dosa saluk na hita au amanginang salhuk na manangin hata de bata. Porsia do hita di bagasan pakolongion na pinatupan ni Yesus Kristus.
Na pola mata ibana dia pinorsila. Lama nubus salhut naka dosata. Alam porsia hita dosata nunga ditobus Tuhani. Berarti kemalas ni roh hita di bagasan ngulut ta siganopa. Huria nenolonga di bagasa Yesus Kristus. Laos songo dia do julma nang malas ni roh di bagasa Tuhan. Anggota jahat di bagasa turpu jami taon ima dia wal. Takas dolisa didokon hupa rohai jala hupodai peho taringot tu dalan sidalanamu hiring-hiring peho do pamereng ni patak. Takas di batah dumartua jolmai naung disesa dosana. Berarti jolma naung martua mana jolma naung malas rohai didok debata diiring-iring debata. Artinya songon dia lapatana songon dia. Berarti salhut na ngolutta di bagasan perdalanata diiring-iring debata. Pangiring-iring na pinatupan di debata di bagasan ngolutta. Ima pangiring-iringon na patudun akan nalhe di bagasan ngolutta. Tuhan tidak pernah menuntun kita. Tuhan tidak pernah mengarahkan kita ke arah jalan yang salah. Tetapi tuntunan arahan yang Tuhan lakukan kepada setiap orang yang percaya, yaitu tuntunan ke arah jalan yang benar. Alini dudakon hupa rohai jala hupodai peho. On ga bisa dapada doon na pinatupan di debata tu ganuk jelma na makapercaya ibana. Molo nunga dipatupa debata pada na tuhita. Didok debata iring-iringon na lakata. Berarti nguay ko post rohata. Nguay ko nima tubuha porsyota. Dan dipalos debata HP hita. Madalani ngoluta. Mangehay aka siulota. Sahalata. Alai diiring-iring jala ditogu-togu debata. Huria di Tuhan. Nagabis ada suku-suku na mangulu tuhita. Buhado tutu. Tahilalado panugu-nugu ni debata di bagasa ngoluta. Manang nasa taetom nupi di bagasa ngoluot. Dangadong ima debata manugu. Berdala sahalak talupita. Alai angonunga porsia hita nang ditobus debata salut na kadosa tagabi martua hita. Berarti ikotong do porsia di padan di debata nang ditogu-togu hita. Alini matakas di paingot di bay madua gobaran di jolma na di bagasan na siya. Gobaran di jolma unang manian songon hoda. Lapatan na iko jolo sinuru baru diboto mangula siulah manang songon halode. Adong ima ketaatan na dada ala biar mida Jehovah. Alai ala biar mida jelma. Tetapi orang yang sudah Tuhan tebus, orang yang sudah berbahagia dalam Tuhan, jelma na malasi roha di bagasa Tuhan, dada be ibana dosen hoda, dada be ibana mangulas siulaon, ala narong mamareta, dada be ibana mangulan akasiulaon, ala narong pimpinan, alai jelma na malas ni roha di bagasa Tuhan. Diula ibana silaon na songon hataridaan tanggung jawab ni haporsyaon na tu debata. Nah, om ikoprikot botot tadi bagasan olo. Setiap orang yang bersuka cita di dalam Tuhan, dia melakukan semua tanggung jawabnya sebagai bentuk rasa syukurnya kepada Tuhan. Kemudian Tuhan nenolonga di bagasan Kristus Yesus di bagasan ayat pasapuluhon di patupado pangajarion duganuk jelma na porsia jala takas do disi didokon molo akka jelma parjahati parnihapad do jalo dinasita jala jelma na marhaposa tu Jehovah dialiak ko doa sini roh. Adong dua perbedaan. Na jujur tapi pikir song na hamidok ko nakane patujolo di jami taon. Adong di bagasat pamikriota gudang do jelma na samar Tuhan alai dinggen ngoluna.
Gudang do jelma na sunamartukan alay dinggan akay nakon. Manang gudang do pehita marpikir akka jelma na mamora do natarpaso-paso. Alay ta ingo mamanginang hobar tuhata ni debata na diay pa sa puluhono. Akka jelma parjahat parnihapan do na diay dinasida. Lapatan na dak adong nalipe pangalahon ni jelma siya na do pa ni debata. Salhu na diboto debata do parngulo ni jelma. Monotumpe adong jelma buy magukupi do sana. Ale anggo di bata dakya buy dioto-oto jelma. Ale ni mas lalu na kaparjahat. Majalo parnihapa. Cepat atau lambat mereka pasti dihukum. Maka mari pada saat ini Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, tanyakan masing-masing ke dalam kehidupan kita. Apakah kita orang yang fasik atau orang yang hidup di dalam kasih karunia Tuhan? Maka ketika kita sudah hidup di dalam kasih karunia Tuhan, berarti kita percaya akan segala pertolongan Tuhan nyata di dalam kehidupan kita. Baridok di bagasan ayat pasal 10 sadahon. Malas ni roha mahamu mida Jehovah, jelema lupul mahamu ali akka partigor, jelema di masudi hamu akka parsiyohot maroha. Di bagasan ayat pa 10 sadahonon, di bahe ma pangarep union dilas ni roha dia kajol mana porsia pola tuluhali didokon hata soso maras ni roha jela marolo polok disi bahasa pola tu masarikot hatao dipasahat adong hata malas ni roha adong mata marolo polok adong hata maredde sasitong na on tumpa tuduhod doon songod dia do tutu bagas ni holong ni debata na dilehon na tuganuk jelma na porsia. Tung songod dia do tutu nang las ni roha dia ka jelma na porsia. Di bagasan pakolong yun na pinatupan ni debata. Jadi berbanding lurus. Bagaimana Allah mengasihi kita, menunjukkan kasih setianya kepada kita. Dan bagaimana kita merespon kasih setia itu. Maka orang yang percaya, yang merespon kasih setia Tuhan, dia senantiasa bersorak-sorak. Ibana malas ni roha di bagasan Tuhan. Ibana marulupoluk di bagasan Tuhan. Sok nami doko nakadingan dada di doko di so jelma na malas roh nama ima ka jelma nama ora. Alai doko jelma na malas roha ima jelma namida Jehovah. Jelma na marulupoluk ima jelma ka partigor. Jelma na mangedehon akka edde naulitu debata ima akka jelma parsihot nama roha. Artinya jelma na yas rohana. Maka ketika engkau benar dalam kehidupanmu, ketika engkau melakukan segala sesuatu yang Tuhan katakan, maka sudah seharusnya engkau bersuka cita dalam kehidupan. Hurian itu Tuhan, nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahadona naing si peopota senhata ni debata nasa tuhita dia pala partikenon. Parjolo sahali jol mana malas ni roha di bagasa Tuhan. Ikon totok ibana malas ni roha ala ni dosa na nunga di sesa debata. Sekali lagi kami mau tekankan kepada kita. Kita layak untuk bersuka cita. Bukan karena engkau kaya. Manang ado manang sodok kepemu tang persoalan. Alai narumikot porsia ho tu debata jele porsia ho nang ditubus debatai madosamu maka ada malas ni roha. Jadi jangan pikirkan masalah di dalam kehidupanmu yang menghambat engkau untuk berhenti bersuka cita. Tetapi pikirkan bagaimana kasih setia Tuhan, bagaimana penyertaannya dalam kehidupanmu, maka engkau berbahagia. Hurian ni Tuhan, nelongan di bagasan Yesus Kristus, na paduahon jelma na malas ni roha di bagasa Tuhan olo diajari. Gulang do jelma sonarion. Songan di ma padon ni talak batak. Ditugu tu alat udu. Alay lau tu tilak. Gulang do songon di jelma. Anggo ka jelma si songonon na kana manutulomo. Naso na olo ajaran, naso na olo dipodai. Berarti aka jelma naso na martuham mo. Alay anggo jelma na malaseroha di bagasat Tuhan. Radi rohana majalus saluhna pangajaran ni debata. Radi rohana majalus saluhna holong ni rohani debata. Maka orang
yang malas ni roha di bagas Tuhan, olo diajari. Olo diajari kadongan, olo diajari di bata marhiti-hiti akahatana. Na pataluhon jalan na parpudi, jon mana malas ni roha di bagas Tuhan, mangulu di bagasan penyertaan manang pangurupin manang padunganion ni Tuhan. Nah, sonari ta suku ngolutta. Ganuk marsada-sada. Amanginang buhatu tuhita. Nunga mangulu hita di bagasan pangajarion ni di bata, manang padunganion ni di bata, molototong dope hita mangulat akadosa di bagasan ngolutta, molototong dope hita mangulat akka nasunadengga di bagasan ngolutta, berarti lang jol mana malas ni roha dope hita. Alay anggo jol mana malas ni roha di bagasan Tuhan. Dihapor sa ibadah di dungani di bata ibadah, dan di luar ibadah be dosa, dan di luar ibadah be mangotote dongan, dan di luar ibadah be akka ulan na mga itungadon. Alay di luar ibadah nama ulan holong ni roha. So holong ni roha ni di bata nang med di bagasan ngoluna. Amen martanya kita. Moliate Tuhan so baruhan nami tuho didenggan di basam di asin ni roham na totong pinasak mo tu bagasan ngolunani. Nunga taruli ham marhite-hite hatamale Tuhan. Takas do de jarok ko tu kami asa gabi malas ni roha kami di bagasan Tuhan. Dada ala ni nama mora kami, manang dada ala ni akka hamalon nami. Alalas ni roha nami tubu di siala na kay hapor syaido nunga di sesaho salut na kadusa pangleson nami. Moliate Tuhan, gabi partohap pa bitutu di harajamu. Ajari mahami asa mangulahon salut na hatamu di bagasan ngulu nami si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amen. Amen. Shalom. Salam sehat.